Halo teman-teman, yuk tebak bayangan bareng Melbo. Besar banget. Ya, bayangannya. Ada belalainya loh. Kira-kira ini hewan apa ya? Yay, ini dia. Gajah. Gajah punya telinga lebar dan suka mandi lumpur. Wah, badannya mungil. Tapi lompatnya jauh banget loh. Tebak ini hewan apa ya? Benar, ini dia. Katak. Katak suka tinggal dekat air dan nyanyi kruk, kruk. Matanya besar ya. Dia suka bangun malam-malam nih. Tebak siapa dia? Betul, ini dia. Burung hantu. Burung hantu punya pendengaran super hebat. Wah, seru banget ya hari ini. Tapi, besok Melbo mau kasih tebakan hewan yang lebih sulit loh. Kira-kira hewan apa ya? Hihi, tungguin ya.